Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban sehari tu hari Lima, 21 hari bulan 2 2025 begulai enggau aku Jamalete. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Projek berega 50 juta ringgit ke baruh ti dikemendarka Perintah Besai ari Opis Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau enggau Kandang Menua KKDW deka ngenyampatka projek nyediaka ai di Sarawak. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Datuk Seri Julaihi Narawi madahka aturnya setipak enggau inisiatif Perintah Menua ti deka nentuka mensia mayuh di menua pesisir nerima akses ai bersih. Saya dapat tahu ada satu kelulusan baru-baru ini untuk tahun 2025 mana-mana projek 50 million and below by federal government by KKDW be implemented by Sarawak through Jabatan Bekalan Air Luar Bandar. Ia madahka Perintah Menua udah ngemendarka 4.6 bilion ringgit untuk 407 projek nyediaka air bersih di serata menua Sarawak. Nakak ke diatu 289 projek ti nyerangkum 71% udah tembuk digaga, 79 projek atau ke 19.4% agi berenggat pra-kontrak lalu kebukai agi dipejalaika. Nerang enggau silik agi yang madahka 90% kandang mengeri nerima air bersih lalu di menua pesisir baru manggai 40%. Enti dikira semua, 85% mensia mayuh di Sarawak udah nerima air bersih. Datuk Seri Julaihi Pejaku bunyinya bak pengerami nutup lumba enggau main nyediaka air Sarawak SBAS edisi keempat di Kuching. Berebak ngonya dikena ngangkat ke pemanah serta nganti batang paip lama di Sarawak, perintah udah ngemendarka 1.1 bilion ringgit untuk projek ti nyerangkum 2740 km paip bak timpuh 5 tahun. Nya alai yang ngarap ke raban ti bekawal oleh berjalai ke projeknya enggau jampat nyentuk ngagai tahun 2030. Dikena ngangkat ke perengka pengangkut ti manah ke rampak menua, Perintah Sarawak udah numbuh ke langkar Tungak Kuing EV Sarawak ti ukai semina ngenati ke stesen ngecas, tang mega nyerangkum perengka pengangkut air. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, naka ke diatu, atur ti ngalih ngagai perengka pengangkut elektrik agi ba renggat ke terubah ba kandang Mengeri Besai laban pengguna EV empai tentu mayuh. Taja pihak yang madah ke pengawal ti nyediaka diri ngagai aturnya patut setipak enggau pemansang teknologi serta trend kemaya hari kelebih agi ba sistem ngecas. Of course, EV will be one of the area we're looking into also. Of course, also we're focusing on hydrogen powered vehicles or hydrogen powered buses and so on. But we also looking into EV, not only for vehicles but also for our ships, especially our boats, transportation and so on. Yang masuk ke perkaranya ngagai pengarang berita sepengudah berjadi ke Aum Inovasi Enggau Teknologi Pengawal Dagang BIT 2025 di Kuching. Aumnya nyediaka platform untuk pemekau industri belajar, bergempung serta berkena ke teknologi ti pemadu baru baka Artificial Intelligence AI, Internet of Things IoT, pengkomputeran awan enggau pengelikun cyber. 7 buah palan sehenti intervensi tumu OZEC baru diperambu digaga di Sarawak nyentuk ngagai tahun 2030. Kelimpah OZEC di Miri ti dipelabaka dibuka nyentuk ke ujung tahun tu, 6 buah palan kebukai dekat digaga di Samarahan, Lawas, Betong, Kapit Serian enggau Bintulu. Menteri Pemansang Orang Induk Nemiamit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah madahka langgurnya berduduk ari peminta ti besai bekawal enggau servis OZEC. Naka kediatu dua pampang ti dibuka di Kuching enggau Dalat udah ngerikod ke 840 ikut Nemiamit ti udah serta benung berjalai ke program intervensi tumu lalu lebih 350 ikut Nemiamit agi nganti gintir sida. Ia madahka apa indai nyadi ikon ti berguna benar nyadi orang ti keterubah oleh tetemu ke penanggul anak mit ti tasal kenyau ari mit. Program intervensi tumunya tajak di pedamit tamai empas ti besai ngagai nembiak mit ti ngembuan mayo penimpang. Datuk Seri Fatimah berjaku menyinya lebuh ti berjadi ke pengerami graduasi OZEC Sarawak di Kuching. Bak pengeraminya 113 ikut nembiak mit udah tembuk kurs sesi intervensi ba OZEC udah nerima sertifikat sida empu. Bedau bisi pemutus sekalika Anugerah enggau Festival Filem Antarabangsa ASEAN, AIFFA, deka diatur ba taun tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah pemutus pasal pekara nya semina deka digaga sepengudah opis menteri nerima penerang ari sida pengatur. Kelimpah ari nya, chara enggau gaya pengerami nya diatur nitihka kriteria opis menteri mega diperundingka. Selalunya Asian ASEAN International Film Festival ini diadakan tiap-tiap 2 tahun. Sepatutnya tahun ini diadakan. Tapi kalau mereka datang dan membuat briefing taklimat yang memenuhi kehendak kementerian, kita akan lakukan. Iya mansutka jaku tu ba pengarang berita konsert Nidji Pelangi di Kuching 2025. Konsert kugiran ti tebilang ari Indonesia tu deka diatur ba Stadium Perpaduan Petra Jaya Kuching kena 26 hari bulan 4 tu sereta diada mata penatai kira 5,000 iku orang di menua tu. Sama bisi merindang ba konsert tu ianya Zah Amirul enggau Bob Yunus kelimpah ari Drama Band. Projek nyediaka kuasa karan menua pesisir RES ngagai Ulu Mujok Meluan dipelabaka tembu ba tengan taun baru nyenila. Kaban Kaunsil Negeri Meluan Roland Duat Jubin madahka projek ti tejanggal nya diatu disambung baru. Iya madahka projek nya laun tembu ketegal pengawa ti ngangkatka pemanah jalai ngagai Ulu Mujok digaga sereta. Setelah berbincang bersama kedua agensi, kedua pihak, maka program untuk meneruskan program RES untuk pergi rumah Mut, rumah Tinting, rumah Bajau dan rumah Nyanau akan diteruskan ya, sebab YB mohon kedua-dua pihak membuat atau memberi kerjasama supaya projek ini dapat berjalan. Hasil ari aum begulai enggau Sarawak Energy Berhad SEB sereta Opis Kerja Raya JKR, projeknya diatu ulih diteruskan. Projeknya dipelabak begunaka tempoh 2 tahun digaga, tang enti nyemak kontraktor bejalaika pengawa enggau manah, projeknya deka tembu dalam tempoh setahun 6 bulan. Roland mansutka perkara nya ngagai pengarang berita sepengudah nguluka aum projek nyediaka kuasa karan menua pesisir RES ngagai Ulu Mujok Meluan ba Opis Pelilih Mit Julau. Ba pengerami ke sebaka, 21 iku orang udah nerima cek pampas ungkup projek RES ngagai Ulu Kenawit ti begunaka belanja RM145,000. Atur ti bekenaka teknologi ba perkara pelajar beguna bendar dikena ngurangka pemayuh nembiak ti tinggal ari pelajar sida. Sapit Direktor Sektor Pengawa Belajar Opis Pelajar Menua Sarawak, Siti Zulaiha Ibrahim madahka peneleba maya pandemik COVID-19 suba ngayanka pemesai guna teknologi ti dikena nentuka nembiak terus nerima akses pelajar sida taja betapi enggau penanggul. Iya madahka teknologi ukai semina mantu nembiak neruska pelajar sida, tang mega ngangkatka kualiti pelajar menua tu. Siti Zulaiha bejaku munyi nya ba pengerami bejadika program Anak Kita SPM 2025 enggau nyerahka tablet pelajar renggat menua ba Opis Pelajar Menua Sarawak. 1255 iku nembiak sekula primary enggau secondary ari 128 buah sekula ti dipilih udah nerima bantu tablet. Program ti dipenyadika seretai di serata menua nya dikena ngangkatka literasi pelajar sekula primary enggau penyampau nembiak ti lulus SPM sereta ngurangka pemayuh nembiak ti tinggal ari pelajar sida. Kuching ngerikodka sebana pengguna ke pemadu mayuh bekaul enggau rega barang. Ketua Unit Pengurusan Sebana Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Kos Pengidup KPDN Sarawak Sylvia Abd madah naka 14 hari bulan 2 tu tadi, ari 206 kes ti diripot di Sarawak, setengah ari nya direkodka di Kuching. Even student dekat U, dekat sebagai contoh di situ ada Unimas, ada UiTM kan. Student pun akan banyak komplain pasal harga makanan yang disediakan. Penyampaunya tajak pihak nunjukka mensia mayuh di Kuching udah mereti sereta sedar enggau hak pengguna. Sylvia mansutka jaku tu ngagai RTM sepengudah ngenataika penerang pengguna maya Borneo International Consumer Expo ke diatur ba Palan Konvensyen Borneo Kuching. Kelimpah ari ngenang isu rega barang, meli barang dalam online mega nyadi perkara ti bisi dikenataika. Sida pengatur enggau pengguna ianya siti isu ti enda patut dipeda pihak aja. Ya, online kadang-kadang you nampak tapi you bila you terima memang lain lah. Lain rasa juga. Memang banyak lah. Beli barang, order lain, datang lain. Kira turun turun apa ke padang tu lah nangga barang yang real. Mun dari segi barang kita nangga dalam TikTok ke apa kan nak. Kita belum tentu gi barangnya okey ke, si okey ke. Tegalnya Sylvia ngarap ke mayuh agi expo ke bangsa tu diatur bak bagi menua kebukai dikena nambah ke penemu mensia mayuh pasal hak pengguna. Kelimpah hari KPDN sama bisi datai meri licha pasal hak pengguna bak media rama ianya penolong pengarah Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia SKMM Sarawak Sherry Belayong. 500 ikut pemansang hari mayuh bengkai agensi perintah luar ngau company hari menua tu bisik ngau exponya ke diatur sepengelama 4 hari. 15 ikut orang ari dua buah ruang bilik lenyau reta tengkira sepengudah rumah Sida Angus bak Kampung Sil Kandis di Kuching tengah malam tadi. Nitih ke penerang Ari Sapit Direktor Upis Operasi Bomba Enggau Penyelamat Sarawak, Ali Madia Bukri madah ke penusahnya nyadi urang pukul 12.30 minit tengah malam tadi berpun dari sebuah rumah sebedau api nyerarai ngagai dua buah rumah ti berimbai. Taja pihak penyikar raban bomba ngujung ke apinya ulih dipadam ari ti majak nyerarai. Rumah ketiga semina angus 10% aja. Bak penusahnya sikut lelaki ti berumur 23 tahun sendat seput lebuh ti nyelamatkan reta tengkira sida. Lelakinya udah dianjung ngagai Sepital Besai Sarawak serta diripot ke stabil. 25 ikut raban ari dua buah balai bomba serta dua buah jentera udah dianjung ngagai penusahnya. Api mujur dipadam urang pukul 1 pagi. Kebuah penusah angusnya taunya di Benung di Pansia. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu ari sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Enggau tu aku Jamalete madah ke diri mupuk dulu.